siamei nunc e. Dai tei, riu kai the, kai sina, riu kai the. Zau in suan na re. Two, three, four, five. Ap, chamei khiam di hei. Vai, na mei tam the, ai, mei. Kiu ka kha. Dai, tung khou sa ti na. Kau sa ti khou tu zau sa ti. Hei mai nai si. Sa ti hi sa ti. Hi. Hello. Good morning. Say. Lau thuan gaymei, la tow mei le kazau na. Sei ni vlog. Geng bang but kai gup. Picnic tam tuang vlog nam man the. Sei mei akai kap ti ri hei ta thau rap khri thau mei. Wedding set tu gang kaduai lana ni guang. Tu zang ta bana mei, ram mei kaguay kha. Zang na ram ma ta bana mei tuang kaguay. Video show sw pan the. Activities kan sei khou ta lian the. We are going to show you some activities, our ways and all the things that we do today in these small vlogs. There will be lots of kids, childrens around. So see you guys and let's enjoy the day. Hi, Shalala. Hey. देखो यहाँ पे, hi. Ani mei photo kam de. Dad mei photo kam dia. Hi. Tau hei nu lau guay, GB ma lau guay, sei picnic tanmei khang na kha bam tuang e. Chumei tuang kakhwan khou ni. Kai thai Kaluang. Kaluang phung a, tau nau thau tu bam tuang thai. Sike. Thai. Nap kha mei zu dau kha pa the. Let's see. Dang Kaluang thiam de. Kai thau. Champhut gu ga. Tarui kha bam ni na thiam a, rau mai the. Tat bam the, tatna bam e, GBB picnic khang na ganv kha ta bam tuang the. Thai, rit tha. Chu si e sai hai. Chu e, very, very cool. Dak lu. Picnic ta gay dui. Ai, na sam kha ta na dui. Picnic ta gay ta na sam kha ta na dui. Picnic ta gay. Ai, me nyau ta. Lui pa the, lui pa the. Sa be za da ni. Nang si dau pra mo. He. Hoi. Ha. Thai. Tina lui mai pui tai. Tha pai nam ding tuak lu ne. Murida Kaluang phung bam meng dak lai ni kha. Tu bam gay di ge he ha. Wow. Beautiful. Kha loi na pat da the. Gari pat ba. Leila lang bu dong gu sam zip ka ra bam the thai dam ki. Leila, Leila thang sam zip kai sam gu. Aniu group the. Group khat. Party khat. Bai tho. Bye. Bye. Good bam the. Final look. Nap sam kakha tamei gang guay the. Ready the. And hiking. Thinking ready fit laibu. Tabui salou nina. Pose bam de. Pose de. Hoi. Nap kakha taloumei tini phomai na katang bam the lingmei guay. Morning duty. Nam bammei ne, nam bammei ne. Lat sa tu ne, sa ni ni guay. Nap phomna lingmei guay katang bam tuang e. Gala ta mei guay gang the. Oh, gansek. Party gansek tu guray kan the gri khou. Potchei gansek, laimu thay mak ra mak ge, naimei guay phungc na gut rey kan the, hei taw Longmai 1, Kengbangvut tuang waiting shed khou ho. Ding bam tuang the. Video thumna kadak, kadak, kadak kum chelom the, mei guayna zau cham ra khou. Hey. Kiung kham. Mang de. Hawai. Kum the. Khou nu na, mai. Ire suna. Zau tu hei tang wa zau a khang ga lou di. Mei pui sw bam tu tu sai. Hai si. Hak hi aphum tiap tu khou. Te ha yo. Kuai tar khuk. Sinte, sinte, sinte. Si. Gana. Good morning. Good morning, good morning. Ta khang. Good morning. Morning, sir. Morning, sir. क्या हुआ? क्या कहना है? Hello. Ai ku lak tina sa pani. Ala lung guay tamei guay na. Talamei ha. Sujin za snu me. Kei gummei tuang nei lamei tuang, Advance Christmas lam khe kam ra sa la lung guay kha. Tina bam min thu mei guayna contribution than zianna mei guayna nei la cham khou masuang cham khou tuang de. Mei guayna puipu nunc ni cooperation lou o, ala nunc ta bam ni. Phey ban phey ping nunc ta nungai bam na e, mei guayna kum pinu pinu mei tuang salouna. Mei guayna ta khou. Ku the Advance New Year ni. Kumna mei guayna Christmas nunc thu luai kan the kum bam se mei guayna ta chamna na. Nei la cham khou ala nunc ta. Gondan mei tuang career khatni mei guayna. Mei kum sw ta gay puni. Mei tuang luan khou dai thau nuh puni. Mei tuang luan khou nuh puni samei tuang mei guayna sw khou kumna. Nei la cham khou. Tat bammei hei aniu leikai khat tuang, as a kanu tuang senior sap za de kumna ta mei guayna nei la cham tuang luan khou swna ta khou. Kumna ta mei guayna khou ni alau guay ni pialou puni. Kaniw ram nei la ta puipu nunc ta nuhmei kum ni sei talou cham khou. Tumei zangmei ka tu lung khat bam nai kum wa rei ta ni mei guayna. sw collaborate sw dat pun de kumna neihla ncham khou, tat chui khou meic guayna neihla na, lula na sa swanna ta khou samei mi tuang anek tei ruina salou pun tei thungc ku the. Kena daw tu dang da. Ram Lungmei One tuang gang bang but kai gup guay. Picnic ta khang alau nunc ta dong ta khang ta bam nung the. Khang tang ngamna bam the, tat pan the. No. Tuk, tuk, tuk. Tau tap the. Tun dau dei. Zip khat gu tai hang tau. Ri kanai. Wai, e, hung a. Mission tang hei. Location. Location tangna khang kakhang sw nunc tuang arrangement sw bam the, na kan swmei rammei. Kitchen department. Department. Hi, sir. Good. Kindergarten. Our first game, bang hit na khou khang dungc ngai the. Ready? One, two, three. Run tho, run tho. Winner, cheer, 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 cheer. Run tho, run tho. Hu tau gang hu tho. Hu tau zai ni kau di e. Hu tau zai ni. One, two, three. Gang the, gang the, gang the, gang the. Gang tho, gang tho, gang tho. Ade, gang ni tho. Ai de. Gang tho, gang tho, gang tho. Sui de. Nai de. Gang the, gang the, gang the. Gang the, gang the. Gang the. Nga, nga, nga. zauc nuh me. Mei zauc nuh me. One, two, three. Gang the, gang the, gang the. Patlouna bam the. Kaphai tinlou bam de. Ai di ding the. Gaengbut tuang kaigup. Ndauh dang dimei permanent post gutmei nai the a. Sap tabui salou ne. Ada makhai. Hei khou. Guay kha tan man the. Guay sa. Post ra. Sini. Tamzin thai. Tam party. Go, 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 ne ta pato. Ta hei mimi tam kasiam khou ta gaengbut ta hei ti tuem na nai ti tu su. Katuang department specialist thai lai na langlou tuang he. Nzak bo. Game zauc bammei pang. Ni. Ai dio, gaengbut khou. Kapi tham na tu nuai guay. Welcome to my channel. I'm here. Lema. Mithai tu mi tuang. Hello, hello. Khou zauc tu, chui, chui, chui. Mpu khou kathai dup tu bam tu. Nai ni, nai ni. Ban gan na nam de. Second game, sweet casing sw khang, tau ta kai khang swna bam the. Nang riang khou, mithai thengloumei nunc ta. Ti kapitna ti tu khang ni, sweet casing. Tu tu la, tu tu. Oi, nim tau nuang di cho. Tau zai de, tau zai de. One, two, go. Three, four. One, two, go. One, three. One, two, go. One, two, go. One, two, go. One. One, two, go. One, two, three, five. One, two, go. One. One, two, go. One, two. Khat tu ting rei. Atau kan padai na de, nai mai. One, two, go. One, two. Dungkai, dungkai rei mi ngam ni de. Nai ga ko. One, dungkai rei mi ngam de. Tham si dungkai rei mi ngam tha. San de. Ready sw ta. One, two, go. One. Tau, next activities lam mam the. VBS Sunday School. Chung phai tei zay thau tho, kang thau tho, Jisu ta zauna. Kau ranna suan thau tho, ringammei lu tei suan thau tho. Tingdai tei riu kai the, kaisina riu kai the. Ratatatata, ratatatata, kaisina riu kai the. Tingdai tei riu kai the, kaisina riu kai the. Ratatatata, ratatatata, kaisina riu kai the. No. Atau mo. Karim gang the. Gang ni thau the mane ha. Tam. Ap, chamei khiam di hei. Guay na mei tam the, ai mei ru tu guay ni ang ma. Atini tung thau de. Paksui na khou lau tu ga ding thei. Tuan ni ya. Kitchen department. Ram geng bu mempui guay tuna ga hak ding de. Nchang the. Tu khou ga. Nai ni the. Ai ding the. Tiam ne nu. Peng peng bam pat mei tang. Sui ha ding the ya. Gasrim ram zin sim bam mai ding the ke. The ya. Mei but ka kahua hak da di hu. Nap gau tu ni bam cha ra. Dui ni kem te. There is water, pond, fish, everything. The location is just perfect, I would say. Going to go, Mike. Come on, good afternoon. This is the location that we are having picnic today. Pou Thiu Thai Lupu kakai tini daina thungku the location gaymei, kabam gaymei tiilouna. Ngam bikam aniu guay khou phuling phunpu bam nge te thing bang tau bang guay ta thu aniu guay ni kabuk seilou makhang twna lau nunc ta sinana sw ta bam the. Mi khou lungning daina location kabam gaymei tiiloumei ta thungku the. Sei geng butmei lau nunc latsa lu swan tingkum khumna, kha class tat school tat ryanra gangloumei ta refresh tisw dat lana ni tingkum tuang luaimei tuang sw ta bam tuang e. Mi khou meic guayna mou tuanglouna, puipu ram geng bunmei nunc ni, tugay zangay tuang karam karam ngam khou karam karam thai khou sw duanglou, ta duanglou, lau nunc tei zauc duanglou, thungc ku the. Organize swloumei, kina swmei khui, babaihmei, particular mention sw mak bam se ryanra kan e, tuang bam guay ni thungc ku the. Ma, sei thu, gaanvsaekc mata khat activities ta kei dat kuat lana, ganv ramh suang bammei ta luai dat tui the, tam ramh tu lana luai khang suk ni. Mathang kadak kadak ta kumna tichin de. Kathan gut tuang na. Oh, 2003 twna. Kathan si e si. Guayna zauc guaylou se. Look at the surrounding. This is the locations of our picnic spot today. It's in Giridih. We call this place Giridih. So let's go and look. They are dancing and enjoying themselves. So we'll show you a little bit of a glimpse of that. Tu bang guay the tau thu. Time for mixture singju. Tau nu ding ma out. Ti de. One, two, three, out. Go to, go to. Last, last chance. Go ding to. One, two, three, out. One, two, three, in. In. Out. Out. In. Out. In. Out. Out. In. Out. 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 In. In. Out. In. Tau tu zeng pam ni de, zeng pam the. Kick khou khou pam the. One, two, three, in. Ready, one, two, three. Three. Kata. Kata. Ready? One, two, go. One, two, go. Three. Ready? One, two, go. Ready? One, two, go. Ready? Ready? One, two, three. Ready, ready. One, two, go. Ready, ready. Ready, ready. Ready. One, two, go. One, two, go. Two, go. Ready, one, two, go. One, two, go. Two, go. One, two, go. One, two, go. Ready? Ready? One, two, go. One, two, go. Last, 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 last. Ready, ready. Ready. One, two, go. Sei, Gaengbungbut Kaigup tuang picnic luai patmei tuang meic guayna azei cham bam tuang the. Siammei daihmei guayna neihlalou ding the, donors nunc ta thuanc ku the. Puipu nunc, ganv sw ganv thei nunc kalumlou ta thuanc ku the. Sei picnic success sw the. Zagoi sa thek pena sa zaki. Khat ta zauc ni e. Tu ta, tu ta, gay na tu ta. Gay na tu ta. Gay na. Gay na. Guayna ta, guayna ta gaymei tuang tingzin. Kandihmei le zauhna. Sei tuang vlog thu mei khou rui luailou pun the. Genaimei lou khwan ta rap khou rui, lum kaguayna ta rap khou rui, plan swlou rap khou rui. Program activities peyna, games peyna ta kei the. Lau nunc ni peyna nungai nuh khe khou nungai kai kum kum the. Kumna taw tu mei khou, mi tuang lau pu lou zaeng khou ta pat dat pun the, lum kaguayna ta pun the. Genaimei sw kan thai nunc, puipu nunc, ta duang lou, ta duang rui duang lou, lum guanlouna, thui ding the, thungku ding the. Mi tuang lau pu lou zaeng, kaipouc guay ta ni thungku the. So, we'll see you again in the next videos. Mathangc tuang vlog, mathangc tuang video khou rui na ma riu dar khou sei. Gaengbungbut Kaigup picnic taloumei tuang videos vlog thu mei khou rui ngalou kan the. Magayna ta, maguayna ta, magay ra khou. kumna. Tingzian